Nkosikazi, Yebo baba, unjani kodwa? ngiyaphila, njani? Hayi, siyaphila. Hayi, Nami ngi-right. umsebenzi lo ukhona ungidedela namhlanje. Yebo phela. Hayi, ngilele ngikukhumbula. Lelo ngikhumbula. Usuku lonke. Hayi wena, awulalanga so. Alalanga. Ucabanga ngami? Cabanga. Yazi ndoda, ngiphuphile. Uphupheni, nkosikazi? Kodwa yazi angiphuphanga kahle. Ah, Hayi, angiphuphanga kahle. yini, nkosikazi? Hayi, ubuthongo buyalihle kodwa ngalala isikhathi eside mara ngaphupha. Yazi iphupha lami ngiphupha ngihamba ngihamba ngihamba. Uhamba. Yazi, ngihamba umango omude kakhulu. Angazi benziyaphi ngikufa. Ah, yazi nami vela yazi kungathi uyahambelana ongamaphupho lo. Hayi wena. Nami ngiphuphile phela. Uphuphile? Uphuphele? Into zakhona ziningi. Khona lapho oro ngiphuphe ngathi ngiyayidubula ibhethi. Mangithi ethi ngaphupha okunye. Hayi. Ziningi izinto engiziphuphile. Uphuphile kanti nawe? Nkosikazi, ngiphuphile impela. Hayi, amaphupho lana amaningi kakhulu. Bengilokhu ngilandelela ngithi mhlawumbe uzothola ngani, nkosikazi? Ungamphikisa kuyimi engiphuphileyo. Ulamanga. Ngani, nkosikazi? Kusho ukuthi yonke into ohlala ungitshela uyangikhohlisa wena. Kanjani? Ngoba kuphuphe mina, nkosikazi, ubungekho. Bengizidlalele ngedwa. Yazi uyashesha ukhohlwa. Usukhohlwa ukuthi uthe ufika lapho wathi wena awulalanga ucabanga ngami. Ah, nkosikazi, nawe mani ungabamba into esesidlule. Hayi, akudlulanga. Njengoba manje sesikhuluma ma. Akudlulanga, ayisiyo nto ya last week. Uqeda ukukhuluma ufika. Uthe wena awulalanga izolo lecabanga ngami. Mina ngikutshela kahle ukuthi ngiphupheni naso ukuthi uphuphile. Kusho ukuthi vele yonke lento ohlala ungitshela naso zonke vele ngamanga. Uhlezi ungikhohlisa nsuku zonke. Nkosikazi, nawe. Ye, vele ngamanga. So ngicela ukutshela into ongayazi. Ngicela ukutshela into ongayazi. Ngitshele. Hey, nami nginamanga nje ngawe. Nami ngiyakukhohlisa uma usitshela ukuthi ukhohlisa mina. Siyakhohlisana baba. So sizaguga Nkosikazi, sonke. kodwa wenzelani kangaka? Sizaguga sonke ngoba siyakhohlisana. Ye? Yebo. Indaba injalo? Yes. Kodwa mina ngikhohlisi phela. Hey. Wena usungasala usho kanjalo. Kuthi sembonile ukuthi inkosikazi awungithandi phela. Hayi, ngile into oyiyona kimi. Ngile into oyiyona kimi. Mina nilele ngicabangana nawe ubusuku bonke kodwa. Awuzizwa nokuthi uthini ukhuluma uziphendula baba.